Aruba, awe ta un otro gran dia aki na Williamsport. Dicon? Paso awe ta tin dos team di MLB cu a bin presencia locual cu ta weganan di Little League Williamsport. Bo ta tin e team di Seattle Mariners y tambe New York Mets cu a yega aki nan. Nan a eligi cuatro team pa asina por a core cu e team den bus. Dus nan ta sali dja e local cu ta e Williamsport Complex, nan ta bay na e Regional Airport. Ora avion baha, nan ta drenta bay cu nan. Ora cu nan baha for dje avion, nan ta spera nan e bounan. Y tambe nan ta compaña nan den bus biyendo na e complex di Williamsport. Team dje Aruba a worde eligi pa compaña locual cu ta e Seattle Mariners. Y nos a conversa cu algun dje muchanan bay asa con esaki tabata pa nan y ki tips nan por a haya di e hungadónan di Major League Baseball player. Ban tende nan ekspreshon. Hopi zuiver pa wak e MLB playernan, dus hopi zuiver pa ta akinan laga nan firma mi bala, dus hopi bon eksperensia. Sa ke men ku awor ke bo wak esaki bo ta keda pusha pa asina un dia bo tambe por ta men kokunan? Si, mi ke bira mihó kokunan. Bo ta tin e privilegio di yega huntu ku Mariners ora ku nan yega. Kon esaki ta ta pa bo? Bon. Bo gusta? Si. Papa, awe bo ta tin e chèns di Bai buska Mariners na airport. Kon esaki ta pa bo? E tabata leuk fun pa wak nan, sinta den bus ku nan, tuma firma y si. Ba logra kombersa ku un di nan asina nan duna bo tips ki pa bo sigui hasi durante bo karera di beisbòl? Si, m'a papia ku Julio Rodriguez, el a duna mi un tip ku ki bo hasi bon òf malu no musa emoshon y si bo hasi eror alta manera no a pasa di sigui hunga. Asina hopi bon, a Julio Rodriguez, un tur e hungador, un pitcher cu ta tira 101, nos a sinta banda di nan riba e bus, anto bra, ya ta hopi leuk. Bo a puntra nan algun tips pa asina den bo carera di beisbol cu e por a duna bo? Si, mi a puntra e pitcher con pa picha mas duro, el a bisa pusha fe pia patras, anto bra rotate hips hopi. Bo ta cla pa e wega di mañan cu bo sigun enfrenta? Sigur, sigur, paso nos ta sinti nos e gana pasobra ya. Nos tin team hopi bon, nos pitcher ta hopi bon, ya. It should be fun watching the games and hanging out with the kids. Hey Miller, how does it feel to be here with all these kids? Oh, it's cool. There's a lot of people. I always wanted to come here when I was younger, but I didn't make it. We lost, but it's a cool spot. What about the game tonight? It's gonna be fun. It's gonna be a lot of fun. We got Kirby on the mound, and hopefully we get the win.